Türkiyede Qırımtatar halqı Qurultayı başlandı. Bu bütün dünyadan qırımtatar gençleriniñ qurultayı. Esas maqsat, tecribenen paylaşuv ve umumiy leyhalar üzerinde birlikte çalışuv. Rusiye Qırımnı işğal etken soñ böyle körüşüvlerni yarımadada keçirmek imkânsız oldı. Bu sene Qurultay Ankarada keçmekte, anda Qırım, Türkiye, Ukraina, Avropa Birligi ve Özbekistandan 109 delegat toplaştı. Целью нашего Курултая есть Qurultayımıznıñ maqsadı, dünyanıñ 15 memleketinde yaşağan gençlerimizni toplamaq ve birleştirmektir. Bu sene Qurultayımıznıñ taktikasını biraz deñiştirdik. Qurultay muayyen bir şey meydanğa ketirmek kerek, ve bu leyha olacaq. Leyhalar taqdim etilecek, olardan birisini saylaycaqmız. Я предложил два проекта. Men eki leyha teklif ettim. Bir danesi Qırımnıñ interaktiv haritası. O endi bar. Amma keyfiyeti biraz zayıf. Onı bu ceetten eyileştirmege yardım etecek adamlarnı tapmağa isteymiz. Ekincisi bir malümat bazasını toplamaq. Qırımnıñ problematikasını bilmek mümkün olğan ve çeşit memleketlerde grant leyhalarını nezaret etmege yardım etecek bile.